بس مامي إذا جبت boy. Oh my God. Oh my God, I can't believe. يلا. I can't believe انه بعد 5 سنين جيت لعندك. عم بتزعبر قلت لكم. ما عم زعبر. هلا انت اذا بطلي photoshoots فيك قولي لي بعيرك من عندي. لا انا ما زادت نمره. وانتم شو بتتوقعوا؟ معي قولي هلا it's very close to the gender reveal, so exactly. ببين مين. Around، خاصة بهالأوقات الحلوة واللحظات that we're gonna cherish forever. Thank you. صراحة ما في أجمل من محل، من ال set up ومنك. حياتي كثير مبسوطة. شو حاسة؟ أنا حاسة إنه بنت. إن شاء الله يا رب. بدك إياه. شوي وبنعرف. I know، بس بيني وبينك أنا خيفان، ما بعرف ليه. ما بعرف إنه it's gonna make it real. I know. عرفتي إنه هلا بعده baby، بعدين حيصير إنه صبي أو بنت. بدنا نبلش نحضر أوضة ال baby وأغراض ال baby. I can't wait. صراحة نحن وفايتين على ال venue فينا نشوف كان من برا شوي ال table setting وال mood، يعني it looked beautiful and magical، وكل ما كنا عم نقرب كل ما عم بيكون مبين أحلى وأحلى وأحلى. صراحة everything was perfect. I was extremely happy. ما في ولا غلطة. And Lina and Avo عن جد nailed it، يعني exactly what we wanted. مزبوط، it was stunning. Oh my God، يعني بعدني هيك I'm amazed by the excellent work. كان بعقد وكله on point، ف thank you لينا وآفو. Hi، أنا نادين أختها لأليز. أنا I think it's a girl، فافي thinks it's a boy، so هلأ شوي و بتعلن النتيجة. So excited, I can't wait to know. Yeah. قلبي حسسني it's a boy، ما بعرف ليه. أنا غرام صبيان، كثير بحب الصبيان. It's a girl. It's a girl. Anyways، المهم يكون بصحة منيحة ال baby، هذا أهم شيء. We're gonna find out in a bit. Hello, mother. You look so beautiful tonight. You are more beautiful. You are my daughter. Today I'm interviewing you. Thank you about that. Thank you. What about? I have a question for you. Do you think tonight it's a girl or it's a boy? You know what, يعني, in my opinion, boy or girl, it's هدية من الله. I know, but cut it short. Just say what do you think. I really, I don't know. I You have to answer. I would like a girl. I know, but what do you think it's gonna be tonight? A girl or a boy? You know, usually when the mother becomes more beautiful, we say that it will be a girl. So it's a girl. So I hope it's a girl. We got the answer. Thank you, mother. Thank you. رام، شو بتحس الليلة؟ بنت ولا صبي؟ أنا déjà قلت صبي. أنا مأكدة مليار بالمية إنه صبي إن شاء الله. أنا كمان بحس، ما بعرف، قلبي حسسني it's a boy. نادين طالعة بتجنن. أنت كمان حبيبتي. Hi هبل، hi جوفاني. شو بتحس اليوم، بنت ولا صبي؟ صبي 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 بنت بنت. ليكي ما بعرف، بس جاي الجمال، أنا بقول بنت. لا لا صبي صبي. هلا حنشوف بعد شوي. لك شغلة، أنا ما فيك، يعني ما بعرف، لأنه أنا بحبلي فيك وبحبلي بهبل. طب قولي ما بعرف، طب قولي ما بعرف. خلص ما بنعرف إذا بنت ولا صبي. وأنا بدي صبي، وأنا بدي صبي كمان، بحب الصبيان. Hello Salma, looking gorgeous as usual. Thank you, my Sorry for interrupting your night. I just have a question. Yes. What do you think? It's a girl tonight or a boy? Which one would you choose? I would choose a girl, like I said today when I came to Ali as a surprise, that I believe is a girl. Because in Cyprus we have a tradition. So last time before we come, I tried to do the tradition. I don't know if it's right, but it showed a girl. Guys, sorry, sorry, sorry عم بقطشكم. Wow. Hi Fafito. This is my sister and this is my brother-in-law, ladies and gentlemen. Sorry عم بقطشكم، بس هيك سؤال حشري بس قبل ما نكمل السهرة. ما دايما حشورة. طيب شو بتحسوا اليوم، صبي ولا بنت؟ أنا بقول صبي. أنا وفافي. أنت بعد الحلقة الثانية بحس إنه إيه صبي، وأليس بتقول بعد أنا بنت، أعطينيها. أنا بقول بنت. يعني لحظات قليلة وبنعلن النتيجة يا جماعة. اول شيء بدنا نقول لكم thank you for coming. اللي بيعرفنا بيعرف انا واليس قد ايه بدنا بنت، والحمد لله الله اعطانا اللي بدنا اياه، وبعد سنين we are extremely happy and grateful. We are grateful to have this baby. We are grateful for our families. We are grateful for such great friends who became like family. و I'm very happy صراحة. قلت لك I told you I had this feeling. هذا احساس الام ولا مرة بخيب. Guys، انا I wanted a girl، بس ما بعرف ليه حسيت it's gonna be a boy. ما بعرف، لانه نحن كمان بالعائلة ثلاث ارباع ال cousins والولاد boys، يعني ال ratio كثير عالي، فما بعرف. خاص. بس الحمد لله it's a girl. I'm extremely happy كمان، ما تفكري يعني. I know، I know. مع انه بقول لكم شغله، انا اول ما شفت الفستان حسيت كانه في undertone هيك bluish، وصلت على ال venue حسيت انه في لون الازرق طاغي اكثر من ال pink، so قلت له لعلي بتعرف شو؟ I think we're having a boy. فلما قالوا girl وبين الفستان انه زهر، we got so emotional و we got so happy، مع انه اكيد كنا انبسطنا كثير لو كان صبي كمان، لانه بالنهاية شو ما بيجي من عند ربنا يكون بصحة منيحة وخلقه كاملة، و we're happy in both cases. هلا we should start choosing names. شو اقول لك لازم نسميها؟ عليا. ليه؟ علي، عليا؟ يعني. ايه، علي وعليا واليس. اليسا زيادة معنا بتجي انت يعني. اليسا. انتو شو قولكم لازم نسمي ال baby؟ اسم ببلش بحرف الأ والال. كمان. انه AL. Okay. مثل علي واليس AL.